Nde plátaramo re'u whisky Old Par, nde mboriahúramo Old Tradi. Nde plátaramo oñefirmakapaite la ne cumpleaños. Foto, sácame todos los cumpleaños, todo, filmame todo, filma. 3 horas ya estamos filmando, filmame más. Nde plata. Nde mboriahúramo, eju eñe'ẽ fotógrafo apysápe, cinco-nteke. Uno él solito, otro con mamá y papá, otro con los padrinos, otro con los vecinos y uno con abuelo. Ha abuelo ya nohenduvéima. Abuelo, vení pues vamos a salir en la foto. Pama abuelo mboriahu naranja matavýpe oguapy, oryryipáma vare'águi mavéa naimandu'éi hese. Ejúpe abuelo ñanohẽ foto. Héẽ? Foto. Mba'e? Foto. Moto. Foto. Necroto he'i nehenduvéi. Nde plátaramo oñekontrata payaso. Nde mboriahúramo abuelo omombe'úta chiste de cachique. Ndaipóri plata epaga hag̃ua payaso. Nde plátaramo oje'u ha ojejogua voi pira este dorado, paku por kilo ha oje'u ñoqui, ravioles. Nde mboriahúramo abuela ojukáta ikure, tía ojapóta empanada ha mamá onohẽramo quiniela-pe ja'úta torta he'i. Hi'ái onohẽramo ohuga ibinguito kuri he'i. Nde plátaramo, nde plátamo la silla ha mesa de casa de alquiler. Nde mboriahúramo regueru vecino-gui. Peteĩ mesa marrón-pe, otro ipata verde, amarillo, hetáramo oñepinta. Para más ñane gente mboriahu, a medida que imboriahu jagua mante oreko hógape. Og̃uahẽ oho la cumpleaños hague jaguaita hapykuéri, justo época jagua salió oñorairõmba pe cumpleaños-pe quilombo. Oike ohóvo la cumpleaños. Mba'éichapa ña Teódula? Iporãmínte ha nde pehasákena, rohasáma. He'i chupe imemby kuña isýpe, Moõpa jaguapýta mama? Ñande síllape, upearã jaipurukákuri. Ha pe isíllagui okritika hína, Moõpa ndaha'éi ñane kucharõ hína? Omoky'áma ika'e ñane mantel. Péatepa ndaha'éi ñane teneo puku hína. Abuelo, abuelo rico ñemboguapy mesa punta, porque abuelo rico omano ha játa herencia. Chicos, vengan a saludarle al abuelo, dale un beso, dale dos. Vení vos también me sale, ponele la bendición. Cada momento oñehetũ nde emano ha játa herencia. Abuelo mboriahu entero okyhyje ndehegui. Háke abuelo, háke abuelo, háke abuelo. Mitã remondýi hag̃ua mante aiko.